Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Translate English to Rohingya language. Noun, verb, adjective inore dase translate goijjí de. Hár uggwá bái indore dase añár torfóttu request, channel subscribe gorí diba, hár ekkán video dase onorar hañsé foóñse fán. Tóile uggwá uggwá dase word, beci behétorin word onorallá dase translate goijjóm de. Toi saibar agottú dase channel subscribe gorí diba. Tóile sai. Ek nombor or mazé saiyóm de tackle, verb, translate or mazé somadan gorón. Tóile ebar saiyóm de dui nombor or mazé martyr, noun, translate or mazé cóhid on, mani jongor mazé cóhid on. Tin nombor or mazé repay, verb, translate or mazé fuzafuzi gorón, murti fuze de inore hoó de riya. Tóile sair nombor or mazé roam out, noun o verb óiba, translate or mazé uroinna hóbor. Fañs nombor or mazé saiyóm de pathetic, adjective, translate or mazé faincá hotá. Só nombor or mazé saiyóm de ridiculous, adjective, translate or mazé añcani aiyé de héinla, honó ekkán hotá óile añcani aiyé de héinla hoó de riya. Tóile háñt nombor or mazé de hilarious, adjective, translate or mazé beci duk. Honó ekkán hoiyé de beci duk faiyé, hoó de iyanor beci duk. Héinla riya. Ancto nombor or saiyóm de expose, verb, translate or mazé hoói don, zahér on. Tóile no nombor or mazé saiyóm de entertain, verb, translate or mazé kúci gorón. Honó ekkán kúci goró de iyanore. 10 or mazé saiyóm de host, noun o verb o. Translate or mazé mehmandari intezam gorón. Honó uggwá mehman olla intezam goró de. Nombor 11, hospitalize, verb, translate or mazé dabai ocúd gorón hospitalot. Nombor 12, in the case of Fraser Price, translate or mazé ar ekzonor cókol loi. Nombor 13, feed, verb, translate or mazé ziyán óibo ók hábon. Nombor 14, warn, verb, translate or mazé huciyar tákon. Nombor 15, rectify, verb, translate or mazé goltire sóiyi gorón. Nombor 16, modify, qualify, duniyan verb, behétor gorón, duwá eçé word. Nombor 17, interloper, noun, translate or mazé sur gorí goloiya. Nombor 18, evacuate, verb, translate or mazé zaga háli gorón. Tóile ziyán óibo háli goró de iyanore hoó de riya. 19 or mazé relocate, verb, translate or mazé lari nizon goi. 10 or mazé heir, verb, translate or mazé kiriya lon, ziyán óibo kiriya lo de iyanore hoó de riya, kiriyar zagat ané de riya. 21 or mazé heritage, noun, translate or mazé añára nosoli mirasi ham goró de, bafor dinna nosoli ham goró de inore hoó de riya. 22, legacy, noun, translate or mazé miras, mani miras tuwa duwa bafor dinna inore hoó de riya. Tóile saibar.